di kedalaman hutan hujan tropis Amerika Selatan, tersembunyi salah satu burung paling elegan yang jarang terlihat. Inilah Royal Flycatcher, burung kecil yang tampak sederhana hingga ia mengungkapkan mahkotanya. Saat merasa terganggu, atau ketika menarik perhatian pasangan, ia akan membuka jambul berwarna cerah yang menyerupai kipas kerajaan. Pada jantan, warna jambul ini merah terang dengan tepi biru dan hitam. Sangat kontras dengan tubuhnya yang coklat zaitun. Namun, mahkota ini jarang dibuka, menjadikannya salah satu pertunjukan paling langka di alam liar. Dialah permata tersembunyi dari hutan tropis, Royal Flycatcher, simbol keindahan yang sederhana namun memukau.